Kachok apor songko ma dobo. Lang je kunu. He, cucu dia. Video ma. Kopun dong, kopun hai bang. Angkor pisi do dokan. Pun melo, pun melo tema. Pini nanglitum ladak Dolamara ahithi along, ladak Thok Nongbei akumlin along, nanglitum ladak milur kekai pon kopi athe si nanglitum pini labangso ajo apor milur kekai ponlo? To, kardom. Pini nelitum ladak milur kekai pon ke, pini abang ke Doctor Bhimrao Ambedkar amahang kethek arni. Alangli amahang kethek ke lake 1891 aningkan si alangli amahang ketheklo, alangli Mhow along Indore, Madhya Pradesh along si alangli amahang kethek. Lapen ke alangli arong kachevoi thu abang ke December 6, 1956 aningkan si alangli laso apirthe pen alangli kache-o. Lasi pini abang ke ingdeng 134 Doctor Bhimrao Ambedkar pirthe kehache arni si nelitum pini milur kachekai do. Kopi pusi laso milur kachekai do nangkok ma pute, ilitum kachini nangji ke lalo, Doctor Bhimrao Ambedkar komatlo pulote alangli ke ilitum adet along, India along, det kechari nangji aron. Lake Indian Constitution pulo, Indian Constitution along ketok abang alangli ke chairman, drafting committee chairman. Lasi pini ilitum pi pusi chikimo do nangkok ma pulote, alangli henlo Sixth Schedule aron ta ketok, aron atang ta ketok. Pini ilitum Karbi Anglong along Sixth Schedule pu pinangan chethanglo, rat atum chinilo. Pini ilitum Karbi Anglong along MP ilitum anghoi kelong, MLA anghoi kelong, lapen ke ilitum a council kechari longlo, lapen ke ilitum pini Karbi Anglong along Sixth Schedule dokok ajoine si ilitum aphan nang raikomlo, lapen pini ilitum district ta ilitum chelonglo. Laso a Sixth Schedule pen aron si ilitum pini arni ta dobomlo, pen keche kebe atum laso Sixth Schedule dokok ajoine si pini Karbi Anglong along aning hang aling alanglitum nangklem un-edetlo. Pen ke ilitum Karbi Anglong along setame emethang pini CEM, EM, MP, MLA, lapen ke MP anghoi kechingni along ta laso Sixth Schedule kedokok ajoine lo. Lasi la pini Bhimrao Ambedkar amahang kethek an ilitum kepalon nangkok ke, alangli ke isi Dalit mane jati kangde amonit. La sitame alangli thekser reser apotsi alangli India along sitame lason det kechari aron atang constitution ke alangli si drafting committee along chairman lo. Laso apotsi ilitum pini la alangli jongsi Indian constitution aron ateng pen tok tekang ke pote, ba Sixth Schedule aron ateng tok tekang ke pote, pini ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum CEM, EM, MP, MLA ta avedetji. Sitame alangli ketok tekang ajoine, padokok ajoine, aron tok tekang dak ajoine si pini ilitum abang ke laso Doctor Bhimrao Ambedkar pini ningkan 134 angdeng amahang kethek ilitum chikimo dun nangkok ke lahenlo. Lasi ilitum Karbi Anglong aphan alangli ke a-credit thekta. Alangli ke Karbi Anglong aphan laso Sixth Schedule aron ketok tekang pen setame ko-an nelitum ale longlo. Laso apotsi ilitum abang ke alangliphan ke chikimo nangkok. Lasi pini nelitum APHLC, nelitum angsong JI sir nangpingkhat ateng pen nelitum pini 26 nong Duar Bagori along setame alangli Bhimrao Ambedkar amahang kethek arni pini nelitum setame dak milur chikeidun angdeng nelitum pini denglo. Lasi pini Karbi Anglong arat do-an setame nelitum APHLC along keklem atum chot kali, penang an chinidet atum an abang ke pini alangliphan chikimodun holo. Lason thakthak si nelitum pini 26 nong Duar Bagori along setame ladak pini Thong Nokbe amurti along nelitum setame alangli Bhimrao Ambedkar India a-constitution ketok drafting committee a-chairman aphan nelitum setame man honman pen milur chikeidunsi chikimodunlo.